Nong na kisam hia? Om hia maw? Kisam om hia maw? Nuam hang ei le guai ciam ni lo hi na, tum pha Pasian in hong pia hi. Zan nitak a kong gen bang mai na. Kha thu bel hi kei in ahi zongin kha thu bek tawh kinungtakin sang lo a. Mihing i cih pen singheng suangheng a piang hi lo hang a, beh le phung in zong vui le zam nei a, tangthu tuanthu nei a, khua le tui khat a kisat ciang zong amah tuiphihna bek ahi zongin a om a ngei nai bang mai na, a khavai hi ta kei leh ZBCM piang cih tuni takin sut thei ding i hih manin ah nuam hang in. A ZBCM mah in ah a nung thu pen gen lo hong phamawh zel ding ahi te maw. Tua pan hong pan ning in ah a yang a tomkim thei thei in ah gen hong hanciam ning in. Khatna i Zogam pen na theih bang un ah Lawki Mangsai laka i pu i pate a na khang hi in. Kum 1899 March kha 15 ni in ah Zangam Zomi Assumption te laka Pasian na kum 10 bang a na sem khin Sangmang Carson le a zi Laura Carson a kici te nupa 1899 March kha 15 ni a Khalkha hong tung in ah Zogam bup a lungdamna thu tangko ding ah hong kipan. Pasian geelna koi ci-a diam thei hang in ah a Khalkha ah a kipan uh hi napi in 1899 kum a Khalkha ah a busa a om pen Khalkha gam ah tapidaw kuamah piang thei lo, Falam gam ah zong piang thei lo in 1903 kum in ah Tedim gam Kawng khua pan in ah Pu Dam Khup le Pu Neng Thawng tapidaw hong suak in. Hih Pu Dam Khup le Pu Neng Thawng te unau, amau unau hi in tua pen Tonzang a, ei Tonzang lo ten Saituzi lui cihsak mawk hang in ah Tonzang taktak ten Kongpi lui a cihna uh tungtuang tawh kikal lam a Saituzi kiang a lui ah Pu Dam Khup le Pu Neng Thawng te unau Sangmang te na na tung khup hi. A yang kamsiatna tawh hih Pu Dam Khup le Pu Neng Thawng cih pen tawlkhat lawki na suak in na nungto ahih tak ciang a i Zogam biakna tangthu i gelh takteh tua tawh hong kisim thei taktak pha lo in ah a mai kum 1904 kum a April kha ah tapidaw a suak ah a kituiphum khuasak pan in ah i Pu Thuam Hang le i Pu Pau Suan i cih tuate gel a zite tua khut tawh tapidaw hong suak in tua kipan 1904 khuasak ah Thuam Hang le Pau Suan Zogam bup ah tapidaw suak masa pen ci a minthang tuni ciang dong maw. Tua le a mai kum tak ciangin a Falam gam Bual khua ah Pu Cong Kham a kici 1905 kum a tapidaw hong suak. Tua zawh kum nih tak ciangin a 1907 kum in a Khalkha gam ah Sia Khaw a kici i Pu Sia Khaw tapidaw hong suak in hih teng pen Zogam bup ah i tapidaw suak masa penpen teng li hi pah. Pu Thuam Hang, Pu Pau Suan, Pu Cong Kham le Pu Sia Khaw hih teng hi in. Tua pan a damdam a khat khit khat hi ciang kilawh toto in ah tapidaw hong suak toto, hong suak toto in i Sangmangte le Kayan Sangmangte kikhut kilena na hong sem in ah Zogam ah tapidaw hi ciang khang toto in hong kilawh toto, Pasian hehpihna tawh hong tam semsem. Ahi zongin tua bangah hong om hang tua ei khangthakte i theih pawlpi association convention cih daudau khawng pen a om hi vet lo. A vekvua Zomi tapidaw hi kiuhkeuh lel in ah a min bang uh ABM kici ngakngak kei in ah American Baptist Mission te nasepna man a ABM suak, ABM suak kici in tua tawh a om suaksuak uh hi in. A sumpi neih teng khempeuh uh gawm in ah a Sunday school sumpi nangawn uh Tua Zogam bup a gawm in mun khat a sumkuang khat a kholkhawm in sumbawm khat a na sawkkhawm uh hi in. Tua tawh kum 40 sitset na na kalsuan uh ahi ve. Sangmangte khut nuai ah 1948 kum dong. Kum 40 sitset a tam vua le tam, a tawm vua le tawm. Min a hi ciang a kalsuan in a pawlpi khat bang a min a min a Sunday school sumpi nangawn uh gawm in a. Tua pan a pastor te uh sia kha sum ding teng khempeuh zong na na hawm uh, na na zek uh. Tua le 1946 kum, Tapidaw i suah zawh kum 42 hong cin kum a bang thu hong piang hiam cih leh, i sanggam Khalkha lamte na a kum cin meeting vua a su khat hong nei in a, guai aw, hih i sumpi gawm teng khempeuh tawh ko Khalkha gam Farrawn khua ah Manglai tan 7 sang phuan ni, ci a su hong tuan. Tua tak ciangah Tedim lam pana delegate ci ni, Kusa le a kah teng le Falam lamate thukim zo lo uh. Bang dia thukim zo lo uh hiam cih leh Tedim lam pana a na kah Sia Vial Nangte pawl khawng a kipan Sia Thang Ginte kuate na bang gen uh hiam cih leh, a diakdiak a upate un, ko ka siate uh ngaihsun leu cin, Sia Thang Gin kici in Simtum lam Zangtui khua panin a gungal dung toto valin Phaiza thalmual dongah khawkpi khat hi a. Tua ciangin a Sia Za Huat a kici in a gungal nitumna lam a sak lampang teng Tuithang khua panin a ngalbual a hia gamlai lam mah a huam toto maltawng penpen India gamgi pangmual dong huamin, tua laitak hih khawkte a dingin zampi, laizang pen hi cin zampi a kikoih in a, hih zah dongah gamzaipi a van uh hangin a khasum uh pen tua hun lai-in India sum a kizangin rupees pet 5 bekbek kipia zo a. Tua ciangin a Sia Vial Nang a kici in a hih Tonzang lam gungal khempeuh Gelzang, Salzang, Zokual a kipan a mualpi a bang donga a man tavuan la, tuate Tedim le a kim teng khat in cih bangin Tedim, Tonzang, Cikha meuh ne thum kigawm pen pastor thum khawng li khawng bekin a na van uh in a khasum uh rupees pet 5. I sumpi tam het lo vai neih sunsun tawh ko pet 5 bekbek tawh ka siate uh guai a. A tua kawmkal ah no hih Khalkha gam a Manglai tan 7 sang i sumpi tawh phuan ding nong cih mawk uh pen ka siate uh puksi hen na cihna uh hiam kici hel in a kikhasia lua. Tua tak cianga tua tawh agenda pen kisang loin a hiam hih ci bang dana kikoih phot. 1947 kum a mai kum tak cianga kisutuah leuleu in kum cin meeting mah neih leuleu uh leh bang thu om hiam cih. A tua lian mah Khalkha lam sanggamte na a suangtuan leuleu. Farrawn ah ko Khalkha gam ka puah nop man un ah sumpi tampi tak ka piak uh in Farrawn ah Manglai tan 7 sang phuan ding hi hang ci ta. Tedim le Falam in ah tua ci bangmah guai lawmlawm mute ko ka siate uh zong pet 5 bekbek pia zo a hong hehpih buang un na cih takteh kiheh suaina Khalkha lam sanggamte na no Tedimte mizawngte ko hih bangmah ka hih nop man vua khasum ka piak ban vua i gam puah nuam ka hi uh tak uh ciang vua sumpi tampi piakpia hi ung, no zong tampi pipia un. Tedimte le Falamte mizawngte no hih zah bek sumpi na khiat uh ci ta. Tua khit tak ciangah bang dongah kici kha uh a hiam cih leh i Khalkha sanggamte na Sia Kam Kha Thang lai gelhna ah a tihciah takin om in a, gentehna in Khalkha lamte sumpi 6000, Falamte a 4500, Tedimte a 3000 cih bang ahih leh i kikim nadingin no Tedimte in 3000 hong ba uh teh. Ko Khalkhate khiat zah no Falamte na khiat nadingun 1500 hong ba lai uh teh. Cin leiba sik a kisik ta. Tua le a Tedim lam a Falam lamte na guai ei neih loh man hi ven. I mimtang i tangtang pan a seh sawm suah seh khat ka piak uh kong kaih khop uh zuau het lo a kong hi uh hi cianga kitung hi ven cin khitui luang lenga kigen in a tua tawh kuamah i Khalkha sanggam lamte na khiam nuam vet lo ahih tak cianga kikhasia lo peuhmah kikawk gawp in a Tedimte mizawngte sumpi zong gina nei lote a cih takteh Sia Vial Nangte pawl bang papi to tak khitui luang sa ciah in Dr. Ricky a vipa Sia Sang Fenfen thukhual mahmah ka sak a khua uh a tun tak cianga Vial Nang aw, hong tam in zan khat peuhmah cin. Tuni a no kel kom nong gawh dan uh hi lo ding a hiang. vok tuk thum khat Sia Vial nang kawh in ah siat vat hi ci. Tuni a bel siat vat tai ken lungdamna hi in maw. Hi in ah Sia Vial nang na siat vat he lai ve Sia Sang Fen in maw, Doctor Kiau i pa hi. Tua teng tawh Sia Vial nangte pawl bang amau a khasia sa khitui luangsa ciah in ah i lawmten mizawng hong cih zezen ci ngaungau kei a, Tedim lam kai zaw deuh teng le Falam lam teng khasia tak a ciah. Tua pen 47 kum hi in, 1948 tak cianga Falam gam Satawm khua a Zogam bup sivuai tung leuleu kum khat a khat vei. Tua santaka bang om hiam cih leh, tuna ko Farrawn ah Manglai tan sagih sang phut ding ka cih uh, no sumpi tam na piak loh man vua piang lo ahih tak ciang hi in ah, ei a tek, ei gam tek puah ni, ei sumpi tek en kem ni ci ta. A tam khia zote in tua cih tak ciang a tawm khia zote pakna ding om nawn lo maw. Tua hi leh no cih bangbang ai kei de maw. Ci-in tua tawh 1948 kum Satawm khua a Zogam bup CYP pana Khalkha, Falam, Tedim ci-in ah kikhen in amau sumpi tek a ngah zah zo ko in lam ciah. Bangmah kizopna ci zong om nawn lo. Kikawmna delegate ci zong om nawn lo. Kum li sung hi ciah amau om tek a om hi kiat Khalkha, Falam, Tedim. Tua pen Zogam Tapidaw kipat ci tangthu maw. Tuate 1952 kum, tua zawh kum li tak cianga Sangmang Pu Hau Ho India pana MA man, America hiah Philadelphia pana MRE man a hong ciah in, Zangkong a Kawlgam bup tawh hun laitaka Sangmang teng khempeuh i secretary pipa Reverend Sowatz tawh hong kiho in. Tua pan hong zin to uh in ah ei Tedim lamte CY Laitui ah pai in, bang le bang le Zogam bup pen convention kici khat in ging leng hoih vente aw cih thu a sun tak uh cianga i papite in ci nei Laitui a PBS CY ah na na thu kim uh. Tua takte Falamte CY a pai, Khalkhate CY a pai in ah a thum a thu kim. Tua hi leh i kalsuan zia ding a gel a khung dingin constitution le bylaw i neih kul ahih takteh a khung a gel dingin ah Sangmang Hau Go mah hi hen ci a tauan a na piak tak uh teh, Sangmang Hau Go in zong constitution le bylaw dam a na na suai in ah tua teng 52 kum October kha a Falam Tuiphum biakinnpi ah a man pen piah in ah tam kipuah lo lo a kilungkim in a min ding pen ei i vekpi in ah Zomi i hih tak ciangin ah Zomi Baptist Convention ci ni in a tom in ah ZBC ci ni ci. Tua lakah Falamte in thukim pah hi mah ei, a taktak in ah a lai a bang i ci hangin ah a taktak in i vek in ah Zomi mah kici hi ung. Ko Falam sungah zong Laizo cih khawng hi khang mahmah zong a Laizo khua tawh a Laizo mi tawh a kiom hi Zo pen i neih tang min hi. Ci tua le Khalkha lam pan bel khat in ah kan kuat in ah, Siapa aw, Sia Hau Go aw, ko Zo cih bang zang khol kei ung, Laimi kici ung. Ci tua tak cianga Sia Hau Go in ah Zomi ci a kiatna damtaka sutsuk takte tampi takin sang thei in. Tua le Sia Sang Fen nang e le upa khat le a tei khat nai tak cian bangci na thukimna ci le ken hoih sa lua ing, man sa ing. Ko Khalkhate zong a taktak in ah ko le ko ka kilo teh Lai ka ci uh pen tualsung mi ka cihna uh hi in ah i minam pin min pen Zo mah ci ung. Khalkha sungah zong en ve vua, Zo tung la om ung ei, Zo phei la om ung ei, Zo khua la om ung ei, Zomi pen i za i tangzat mahmah kammal hi in ah ko thukim mah ung ei ci-in tua santakah a cil a papi khat in ah Lai ci leng a cih kiau lo buang a dang kuamah a pau ham om lo. Zomi, Zomi, Zomi vive tawh lungkim dimdiam in ah Zomi Baptist Convention ZBC cih kipsak ni ei ci-in 1952 kum October kha Falam biakinnpi ah tua a cian a gel uh a kikupna uh kikipsak in ah maikum March kha tak ciangin khuasak Thuam Hang le Pau Suan amau mi masa i takte amau khua CY nei nin tua laitak a guai, mipi kaikhawm in ah ZBC cih apna dinkhiatna nei ni cih kithukim in ah a maikum 53 kum March kha tak cianga khuasak khua ah Thuam Hang le Pau Suan le Tapidaw dangte beel le bulphuh a mun tua a soi uh constitution le bylaw te kipsak in ah ZBC cih 1953 kum a khuasak ah hong gingkhia, hong dingkhia. kipsak uh. Tua pan a secretary masa penpen a Sangmang Pu Hau Go mah na teel pah uh, tua tawh kalsuan hi phot a tomin maw. Tua le Sangmangpa kum 3 kum 4 khit khawng ciangah a man nasep dang hong sem in, panmun kum 3 hal, kum 4 hal, kum 6 hal cih bangin a kilaih zel ni cih tua tak ciangah amau zong kilaih in, a taktakin a ZBC sungah pen a makaipi CS i cih General Secretary ding pen bel lai-a a kigelh ahi lo hang Tedim, Falam, Khalkha kilaih bawl diamdiam ni cih pen upate i lungsim sungah a om den ahi ve. A cil a kipan tuni i ci phial diam ah, hih cia hoihtakah a kingaihsun hi leh maw, a om diamdiam hi. Lai-a bel kikoih lo kilaih ding cih a yang lungsim sungah a kithei a, a kigual pai diamdiam. Tu tung bel no hun hi ei, tu tung bel ko hun hi ei, kilaih ni ei guai, kuamah kitawng kina se dah ni ei ci-in ah, no Tedim lamten kua hoihsa na vua no hun hi ven. No Falamte ne le tu pen no hun hi ven, no kua hoihsa. Khalkha sanggamte mai ciang no ding hi uh cin na kiging vua cih khawng a papite a kiho lel uh hi. Tua tawh ei pen CS te a kigual pai a kilaih pian diamdiam ahi ve a taktakin ah. Tua tawh kikalsuan toto in ah 68 kum a bang piang hiam cih leh sum le pai vai mah a kiphun cipcipna piang in. Tua takteh bang le bang le hih pen bel khatvei i sinsa tu-in a sin kik ding hi hang in ah, Khalkha, Falam, Tedim cih mah a tuam tekin ding le hoih zaw mawk in ci cih pawlkhatte in na na ngaihsun. A yang kikhen lian ding cih pen a dipkuatna khat uh bang hiam cih leh 62 kum a Ne Win le Tawlanyi Council kah ahih tak ciang a minam zui a kipawlna cih khawng pen Tayinta Silung ni nuat hi deuh ahi deuh ahi ci a a thangsak mahmah laitakin kumpi in hong telkhial kha leh hih kei ni ci-in daisak kik uh. Tua khit takteh, tua 68 kum a Khalkha lam panin ah Sia Sang Awi a kici CS hong kah in, tua hong kah a kipan pen hih Zomi cih kammal deih lo lian, Chin, ahih kei leh Lai ci ni cin tua tawh ZBC sung biakna hi napi-in kigawi mun peuhmah hi. Tom gen leng tua kigawi toto in ah a tawpna penpen a Sia Hrang Tin Khum a kici, amah Khalkha, sorry, Falam sanggamte hi in ah, tua CS hong kah i kicih nunung penpen 1982 kum October kha, tua Pidawta khuapam Taya Kung a ZBC EC ah a nunung penpen a kitot gawpna khat uh tua hi. Tua santak a Zomi le Chin nakpi tak a EC te kikum in ah, Tedim lam kai zaw deuh tengin Zomi te, Khalkha lam zaw deuh tengin Lai ahih kei leh Chin ci hi ci den kei. In a tawptawpna ah kiheh suau in ah Sia Hrang Tin Khum bangin no Zomi deihte na kingaihsun un. Tu zawh kha 6 tak ciangin Thantlang ah ZBC Triennial kum 3 si uh ai maw, delegate pi kitu ding ahih tak tua laitak ah ZBC cih a Zomi pen phiat ding na kingaihsun ta ding un cin khut me kikawk veuveu. Chin hiam Lai hiam khat tawh laih ding cih tawh khuttum zialsa kikhen uh. 82 kum October kha Taya Kung ZBC EC ah. Tua tak ciang a Tedim lam, ei Tedim lam ci ni, i pate i ute amau Zomi a na deih tengin Zomi tangthu a sut ding a Doctor Vum Khua Hau bang Zangkong pan a TA pia zezen in Thantlang ah delegate kahsak. In 83 kum March kha tak ciang a Thantlang ah ZBC mipi kikhop delegate pi om in tua santak ah tua laitak a a president pen Sia Kam Khua Thang hi in, a vice president Tial Dum hi in. Vice president pa chairman sep laitak a tua agenda kikum khai tak ciang a Tial Dum in damtak a ban a ban a a dot ngelhngelh a leh kuamah khel vat ding a association bup ah a thukim ngam bek om lo ahih tak ciang a, bang le bang le hih pen i dam loh napi le i genpi khat hi in, tuni a kipan in ah Zomi cih le Chin cih Lai cih peuhmah ZBC ah kikum nawn kei ni, gen nawn kei ni, na thukim uh hiam, hih hangin ah i sungdang kei uh a cih a kidot uh leh, hi mah e, bang le bang le, Zomi mah kipsak mai ni e ci-in tua tawh 83 kum Thantlang ZBC kum 3 CYP ah Zomi le Chin, ahih kei leh Zomi le Lai cih kikamselna a om den tawntung pen tua lai ah kimitsak phot maw a tom in. Ahi hang a bang hong piang mawk hiam cih leh 83 kum ci leng tua i gen. 87 kum tak ciangah kum li kihal a Matupi ah ZPC EC kum hi na. Tua laitaka Kawlzanga Khalkha lam sanggamte tu laitaka CBA a kici teng pen Kawlzanga KVBA kici Khalkha Falam Tedim kigawmna association pana inntuankhiatna vai-a nakpi taka ZBC sungah haksatna kiselna om. Min zong papite kinak tot mahmah mai. Tua tak ciang Sia Kam Khua Thang in lai khat gelhkhia in ah ama lungngaihna Manglai-a gelh in tong gen le hang in ah ZBC pen bang le bang le convention thum hiam li hiam khat a sawt lo in ah kisuah ni. Pau zui in ahi zongin, a gam a leilup zui in ahi zongin convention thum bang peuhmah, ahih kei leh li bang kisuah in ah i cidam zawk lai hi kha ding hi. I kisuah kei a i kalsuansuan a leh ni khat ni ciangin i ZBC i buaina pen tua hun lai-in BBC kici in tua MBC pen maw, BBC le BCC te gen lo, leitung bup tuiphum kipawlna BWA nangawn in hong phisinsak theih loh minam vai in ah kikhasiatna, a na mahmah kikhasiatna le kikhen loh la phamawh la kidamsak zo nawn lo kikhasiatna om thei kha ding ahih manin ah tua bang dinmun i tun ma in ah kuamah ciat in ah lungngai un la, Khalkha Falam Tedim cih bang khat in ah convention kikhen in Kawlpi kuam tam uh kuama teng hoh khat in ding le hoih tam cih bang a dan ding kuamah ciat in na lungngai un la, a hiang bang le bang le a sawt lo in ah convention thum le li kikhen leng, kisuah leng Zomi kicidam zaw ding hi cih Sia Kam Khua Thang a ngaihsutna Manglai-a gelh. Tua pen a mai kum lamte Zolai in zong kitei kigelh kik in ah hiah pakha hin thei in PBA gam sungah khua khempeuh ah kihawm ci mate lai mai 17 kha tu dong fala om lai hi ci. Tua tak ciangah upate lungsim sung guai bang le bang le hih pen zong ngaihsut a tak mahmah hi mah ve aw kici hiauhiau tek 87 pawl pana maw. Ki-om kidai tek, lungsim sungah la dai lo, kam pen dai phot. Ni khat ni teh kikhen ding cih pen kuamah peuh in ah kilamen ta. Tua tawh hi cia a ki-om zawh ngeu zusa pang bang dana kipang khinkhian tek in ah kuang pau tam maw, Khalkha lamte nong pan tam maw, Tedimte nong pan tam maw cih pen a kipang khinkhian tek a kum thum sung ki-om. 90 kum March kha ngawngawng tak ciangah bang hong piang hiam cih leh Khalkha lam i sanggamte in ah AZCLS dana lai lam kipawlna khat amau ei a mah zui in ah CCLS ci in ah Chin Christian Literature Society lai lam kipawlna pau lam hi in ah minam vai a kipawlna hi in 1990 kum March kha a Gangaw ah ZBC EC meeting a tung ding pen tua EC ma deuh ah amau Gangaw ah na kikum in ah bang khentat uh hiam cih leh ei Khalkha lam teng convention tua min ding ni in ah Khalkha convention phut ni in a min pen Chin Baptist Convention CBC ci ni cih amau thukim in ah tua tawh a meeting un a na man. A zing ciangah ZBC EC Gangaw kitung in ah ko bel thei lo, amau hi ciang pang hi ke in kei bang ZBC EC ka kah cilna hi in kiom om in ah thu le la kikum hi teng tawh kimitsak. Ahi hang ZBC makaite in ah tua thu pen a zak tak uh ciangah a lung uh nuam lo in ah ZBC GS tua laitakah a sem Sia Tial Dum in ah tua CCLS sanggam Khalkha lamte i lai lam kipawlna secretary pipa laikhak in ah 91 kum February kha a laikhak in ah Siapa aw, no Khalkha lam teng Gangaw ah kikum in ah ZBC pan inntuanin CBC cih convention thak khat ding ding cih pen teltakin za ka hih manin ah ka lungnuam lo hi. Tua bang danin inntuan nuam vet na hi uh leh noteng na kituam kup uh sang in ZBC i a sung a limtakin a kikum vet ni in ah taiahuan takin zong a ut dang zong om kha ding hi takteh a Falam a Khalkha a Tedim zong ki-ut tek kha ding ahih takteh kilim kup kisung kup mahmah vet ni. No na kituam kup nawn kei un. I kikhen le zong hoih takin kikhen hiamhiam zaw ni cihna lai khak in ah 91 kum February kha a ZBC sungah association GS teng zong hong pia, kei bang zong Tonzang GS ka hih lai in ken zong khat ngah. Tua teng tawh i lawm Khalkhaten i na tuan sawm maw, kici diamdiam tek maw, tua lai a meihtu a kingah tak cianga. Ahi zonga bangmah vaihawmna vat pek om thei nai loin tua pen 91 February kha lai hong tung. 91 kum mah tua zawh kha khat kihal March kha bei a Mualbem a ZBC EC meeting kitu in, tua Mualbem ZBC EC meeting ka manute galkah phei in a thuk lai-ah ei Tedim lam teng ZCLS EC meeting cih kinei. April ni 1 ni 1991. Tua santaka ZCLS vai teng ka man phitphet a thu cianga, voi convention vai holim ni ci-in a meeting man takte tuni taka ei teng i tutkhop dana ZCLS EC teng, upa teng, sia teng tukhawm diudeu in a, Kawlpi a tu nong nusia khinsa Lansong venga Sia Ngul Khan Pau in hong makaih. Hong makaih in a, ta kiho toto, kiho toto in ka vek vua ka thu kimu pen bang hiam cih leh, i lawmte lah tun khalui-ah i lai ngah zui in a kikum pha mahmah uh na na hi mawk in, a Khalkha a Falam in ding ni hong ci mawk le ei Tedim lam teng zong tawmkhat i kigen zet, i kihuau zet, i kisiyung zet kei a le phil bangzang bangin a ei pen kithehthang ding hi takte hoih kei in a, ei sungah a tei tangzang ding, a thuphawk ding, gen ding a lem gen sawn ding in a, a tei tangzang simbeng zong tangzang kivuan i cih dan in a nih kiseh ni in a, tuate gen in a hong van hen, i lawmte thu zong kan hen, thu theih ding teng zong thei hen, puak ding teng zong puak hen, hong puak hen kici in. Tua laitaka tavuan hong piak uh pen tua chairman sempa Sia Ngul Khan Pau in a Kawlzang lam teng tavuan na la hen la, Tonzang GS pa Sia Gin Khan Khual in a Kham lam teng tavuan hong la hen, amau gel khangno tangzangsak ni ci-in a ZCLS upa khempeuh in ko gen tavuan hong pia. Convention ding ding maw ding lo ding, min bang gen, en bang nei ding cih a tavuan nei ding a, Sia Ngul Khan Pau le kei tavuan hong pia uh, 91 ZCLS EC pan a. Lai a bel matan kiten lo mang. Hong kitel khial kha lecin lai a bel matan kiten lo in, meeting man a nitak tak ciang a limtak a, takha pek sui nui puai cih dan a, sungtawng lungsim tawng na, tua pan a tavuan, tua dan a kihawm. Tua pen 91 April kha ci leh, a September kha tak ciang a Tedim ah ZBC gammial nasepna tawh kisai, Kawlpau in a bang kici ta guai, nino phle puai ci hiam, consultation, thu kikuppihna ZBC in a Tedim Tuiphum biakinn piak kinei. Gammial nasepna kikumkum hi napi ung in a, Khalkha lamte i makai khat ahi Reverend Ngun Awi in a, a chairman sep kawm a hong ding in, hei, convention guai kikhen ni ei. Khalkha, Falam, Tedim thum kisuah ni in a, i mission field zong Mindat, Kanpalet, Paletwa thum mah phai lo maw? Khat tekin hawm ziau lel leng. Hai, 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 kuate ngut, kuate ngut. Ko Khalkha lamte bel a mansa sitset hi ung ei. Convention kikhen ding, kikhen ding. No, Tedim ten bang mission field la ding? Paletwa maw, Mindat maw, Kanpalet maw? Hong ci suk ziahziah. Maw, peuhmah uh ei. Ei kiging nai kei siang ei. Kici hiauhiau. Sia Kam Khua Thang te pawl, ko te pawl, Sia Kam Pau te pawl. Tua tak ciang a Sia Kam Khua Thang in zong kei hong huau in a, Sia Pu kum te bel i lawmte bel a kithawi ngel uh hi. Tavuan hong kipia nang le Ngul Khan Pau na uh ciang a hong khua kha sin uh a, hong ci in hong huau ziau. Tua tak ciang a lawmte lungsim kan ni in a, dam in ei kikum ni ei, kici in, i ciak kikum ci pak phot ni maw. Tua le, tua ka kikupna uh a bang gingto lai hiam cih leh, guai kikum vet ni in, ci ta lawmte nong kikum. ZBC pen convention thum hiam li hiam suah ni in a, MBC kici ta in tua hun in a Kawlgam bup Tuiphum kipawlna tawh kipawl kei lel ni. I sanggam dekte kua e tek ci zong kua e kua hi in a, ei Zomi teng convention pi khat in ding ni in a, a min ding in a ZBCM tua ei zat maw, puak ni. Zomi Baptist Convention of Myanmar ci ni in a, Kawlgam sungah om ei Zomi teng khempeuh kipawl, Tuiphum teng kipawlna hisak ni in, hih ZBCM nuai-ah Tedim Baptist Convention ci ahi zongin, Falam Baptist Convention, Khalkha Baptist Convention cih danin, Kali, Kima teng, ahih kei leh Upper Chindwin cih danin a convention cih bang ni hi ni in a, hih teng i lutang ding pen ZBCM ci in a Kawlgam bup a Zomi teng kipawlkhopna Baptist Convention ci ni in, leitung bup kipawlna BWA tawh direct in kizom lel ni ci a kikhentat lian. Ahi hang ka paam bua tua hun laitaka MBC a ENM director a sem Siama Gen ci om hi na. Wai i pau a theih lo hang hih pan i zi a hong thei ding ahih takteh a ZBCMC khong lo lo dah ni na, im lai phot dih ni, MBC te hong thei in teh hong ci na, upa lam ten tua tak ciang a ki-im pian hi na. Ahi hang aman pen zeih ni ai pen no ZBC ten buai thu khat nei tua peuh teh hong ci na. Nei kha nge bang teh ZBC khantoh nading kikum hi hang. Nang theih bangmah om kei ci na, kiciam nuih dawn teh kai dawn. Tua pen 91 September Tedim Tuiphum biakinnpi sung. Tua tawh man ci phot ni. A tua zawh kha guk tak ciang a 1992 March kha hong hi in a, ZBC kum thum CYP delegate pi Khalkha tung ding hi ta. Panmun pen kum thum ciang a kilaih thei hi in, ahi hang i ngeina ah kum guk dong ta kisem tek zo hi a. Tua le Khalkha a ZBC kum thum CYP a sim ding a Kham le Zang pan a kitung in a kiton tuah ngeingai in Khalkha kipan litlit ta. A kipan litlit pen bang thu hong piang hiam cih leh Khalkha ten thu hong gen in a upate lak a meeting sung hi nai le maw, hi ciah upa le upa thusim kihuap in a. Tulaitak i ZBC CS pen Reverend Tial Dum Falam te hi in a. Ko Khalkha ten ZBC panin a convention tua ma din ding ka ut uh sawt mahmah ta in, nung deuh in zong hiah Khalkha Sangmang inn sungah ko lam teng kikum a ko ka thu kim uh hi in. Tuna ZBC CS ding pen kum thum bek a sem pan ahi hangin a Falam panin a Sia Tial Dum pen khawlsak ni. In a ko vapa Doctor Chum Awi hong guang phei ding hi ung. Chum Awi in a GS hong sem dingin a sung panin a ZBC hoih tak a kikhen ding tua makaih dingin a ko tavuan pia ung. GS ding Chum Awi hi hong ci. Tua tak ciang a Falam papite na e panmun hong nak tuh sawm ve Khalkha ten ci in. Tedim lam sanggamte hong tungto phot le limtak kikum ni ei na kici uh. Ei lam kitung papi teng Tedim, Tonzang, Kawlpi, Tamu cih bang kitung in a. I vekpi a kikup theih ngeingai om lo ding ahih tak ciangin a ei Tedim lam panin a a kikum ding Tonzang kikuang ni in ci in. Tonzang khuagei Tuitum panin a Reverend Khup Khen Thang kaltak deuh. Tuate ZBC sungah tua laitak a AGS sem, a sem Sia Ci Cin tawh kei tawh. Sia Khen Thang tawh Sia Ci Cin tawh Sia Khual tawh in a ei Tedim kampau Zomi Tuiphum khempeuh tak ni in a va kikum lel uh hen, amau teng thum ngaihsutsut pen ei a thukim lel ni ci uh a tute. Ko ei Tedim teng le Falam makai teng Sia Thawn Piang in hong makaih in a ko Khalkha a ka zin tunna uh siapa in a, Sia Tum Ceute in a, Paul Tum Ceute in a, kong kikhah khum in a limtak a kikum kikum in a, a tawpna ah zingsang nai 1 le a lang dong ka kikup uh bang khentat ko hiam cih leh, panmun awn lo ding, ZBC a khenkham nuamte hi in a, awn kei ni. Dingkhawm ni Khalkha in a hih bangah thu sawm pen a taktakin kum guk ta cih bangah i kilai hi a, tun a hun cing nai lo a Tial Dum in mawhna petna nei lai hi liang sam lo pa. Hih pen Falamte hong khasiatsak nop man uh hi cin Falam sanggamte hong khasia in a, ko zong hehnem in a, Tedim le Falam kipawlkhawm ni in a, mekuang hong lui veve tua le en zong Tial Dum pen lui suaksak ni in a, me kipiak kik ni cih hi mai ta. Biang ta keng mum. Tua tawh a zingsang tak ciangah kamtaisak in a panmun pen kum thum tam nei laitak ciangin a hong awn zo kei nung in a, ZBC kikhen ding zong ko Tedim in a, a diakdiak in a Tedim le Falam in a hoihsa nai mahmah kong kikhen kei leng hoihsa zaw ka hih man un a, no Chum Awi nong tah phei nop uh pen ZBC a sung pan a kikhen ding a vaihawm ding hi maw ka hih takteh, ZBC kikhen ding pen ko nasa mahmah ung in a, Khalkhate zong hong it ung, Falam zong it ung, ko Tedim zong no zong hong it dingin hong lamen ung in a, hih ZBC khenkham dingte pen GS in a koih ding ko thukim zo kei ung cih kamtaisak. Ka kamtai uh pen naupang hi het lo, tu laitak a en seng Lai Siangtho sang sia a, sang a duh ciang uh maw, Vice Principal Reverend Sang Orh le MCC a tua hun laitaka adult literature sem Sia Thang Tun Sum. Khen siapi vive kamsai tak sak, kamtai sak tantan kei. Tua ka gen uh le a Khalkha ten zong phamawh lo. Tua bangin amau hong awn zo lo ding ahih leh cin hong taisak leuleu in. Falam ten no CS hong awn zo lo ding na hi uh leh ko pen dem veve ding. Sumawi in a ngah le a sung panin ah ZBC khenkham ding. A ngah kei leh tuni a kipan ko Khalkha teng pen convention tua mah a inntuan ding hi ta uh cih ka mong kingsak lian. Tua tak ciang ko zong kikum kik in ah kuan a zo ta maw ci-in ah ka me ding ko tuat kei, kei bang a kawng set kai hi dek maw kai hi. Hen ka tuat uh ciang a Tialtum in zo ding a ko lamen sim pek mah. Let phial le zong mateng mateng lo ci. Hi maw. Phamawh ei tua bang ta ka laih leh. ZBC a Sumawi in zia sem phei le ZBC kitak ding hi maw kaih takteh a kitak ding i khualna in ding lel ni. Amah semsak dah ni. Me a i let lel a tua thu khat in cih cih tawh ko thuk kik leuleu. Tua khit takteh amau khat pei kam hong taisak leuleu in hong dingsak lo ding na hi uh leh ko bel tuni a kipan a thuat hi ta uh. Ci tawh hong gen lian tak ciang a sun 11 a kitawl nga hin nai 1 a kilut kik ding, ka lut kik nang uh minute 15 khawng in sam lai. Tua kam hong taisak. Tua te thakhat thu a Falam lam makai teng le ko ei lam pana Sia Khen Thang, Sia Ci Cin, kei ko teng kisutuah kik in ah ngaihsut hak peuh mah. Kei bang naupang mahmah lai napi in a tawptawpna bang gen gei kai nong ka hiam cih leh bang le bang le a sungah lutsak leng la khenkhap sawm a, lutsak kei leng la tun tuanpih sawm ahih takteh a sungah lutsak in damtakin kikum bilbel leng hih zawga i damsak thei zaw kha tam maw? Ci-in Hlawnpiangte pawl kuamah peuh, Sia Ci Cinte kuamah peuh zong hong thukim hoih hong sa hi. Tua takteh tua hi leh minute 10 val deuh in sam in ah manlang takin no kamtai gel va tai un la, Khalkha lam teng va gen un la, mekuang Sumawi in ah lui hen phamawh kei, Tialdum pen tusak nung, metang khat zong khia lo ding, Sumawi zia semsak ding. A Sumawi a ka ip lah man uh, ka deih man uh hi lo. Hong pia kei le hong no inntuan sawm mawk na hih tak uh ciangin ah no ko itna uh tawh na inntuan ding uh kong phal lohna uh, i ZBC kitak ding ka khualna uh tawh, Khalkha sanggamte ko itna uh tawh Sumawi GS metang khat zong khiat kul loin semsak ni, ci-a kam ka taisak uh le amau bel nuam lua hi mai hi, tua hi ngak lahlah ci-in ah nuam thei peuhmah in ka tua kilut in ah nomination committee ten a ngeina bang a hong ciah piah, Tialdum mah hong ci. Tua takteh amau zong Sumawi hong su pah lian, tuate FBA president pa Sia Tawn Piang in ah ko Reverend James Tialdum Falam pa pen tusak ung, dok kik ung. I ZBC kitak loh nading ka khualna uh tawh Tedim le Falam kipawl in thukhual takin ah tuni a kipan in ah Sumawi GS dingin me khiat kul loin ah hong awn ung, hoih takin hong sem un, ci-in tuate amau bel khut bang a beng ziahziah, khut kawi bang a tung kei hi in, metang khat zong khia lo a, tua Sumawi in sem to. Tua le hong sep to tak ciang a kha 6 sem pan a 92 kum November kha a ZBC Kawlpau in ah tua hi khua hi kikum ding cih meeting Falam ah hong sam pah lian. Amau tua mah a Khalkha kikum khol in ah amau Khalkha lam teng khempeuh tu-in ah kikhen taktak ni in ah cih tawh a mansa hong kuan thei uh Falam ah kikum. Ni nih vilvel ka kikhup khit uh ciang a ZBC kikhen ding maw, kikhen lo ding cih vote me lak kul lian. Simtham me vive tawh khia in tua khit tak ciang a me sim dingte simsak in a man hi ta. Meu ne bawlung suih pawi om in ah tua a bawlung suih en ding a ka bek uh a tai Henan in tualpi lam ah Khalkha lamte Sia Ni Hu ciam nui ven ci-in ah, tuni pen Falam le Khalkha bawlung a kisui final hi in ah Khalkha in a zawh le ZBC kikhen ding kaisanna, Falam in a zawh le kikhen nai lo ding ci-in awng phangphang in ah ka paisuk uh leh ka me uh bel ko thei nai lo maw tua hang. Khalkha ten zo takpi in ah tua kum Khalkha ten a khatna ko kikhen takpi ding hi a le ci-in ah ciam nui kawm ngeingai in ah ka me uh hong gen tak uh ciang a 44 in ah kikhen ta mai ni ci-in 45 tang khat bek bek in ah kikhen nai kei deuh ni cih tawh zo. Cina bang hi leh bel a laitat dektak mahmah, pata tuitak khang luite na cih mong, a ki-awh lai tang khat bekbek in awh lai gige a kikhen nai lo hi phot. Aw, kikhen nai lo ding ci hang ei le guai. Tawm gen leng ciah mong. A mai kum 93 October kha leuleu cianga Doctor Chu Mawi makaihna tawh a min tuam khat hong guang in ah, ZBC pian le tu chet khoih si hi ci pong in ah, ZBC lem kha ding in ah khangsak ding cih le Khalkha innpi lam nading tawh koi teng tawh kum za cin pawi bawl nading tawh cih teng thulu thum bulphuh a kam kumpi na Falam ah hong sam leuleu in kei le Sia Ci Cin zong tua na ko zum a sem khawm hi. Tua laitakah Khalkha ah Carson Memorial Hall i cih Carson Topa phawkna kum za cin ciangah kihon ding innpi nasia taka lam ding cih tawh, kum za cin pawi limtaka bawl ding cih tawh, tua kum za cin pawi tak ciangin ah ZBC pen kikhen dingin ah convention thum le li kisuah ding cih tawh a langsanga tamzaw in thukim ta. Aw, tu na kikhen ding hi ta hang ei, vo in a kikhen ding zo vei, 93 kum October mum. Tua ZBC consultation pana kikhen ding cih taiawan khat a vo a tamzaw in zo hi ta. Tua le a kikhen dan ding a ngaihsun ding study commission cih puan ve, le hoih vente aw kicin mihing 11 kiphuan. Tom gen ni na. Tua 11 teng in ah Mandalay ah MZBC biakinn ah kikum uh in ah, kikum kikum in a tawpna ah pauzui hamzui ci la hi thei khin taktak sak kha lo. A leilup pathawiania tha in ah kham le zang ci la hi sa thei taktak pha lo in. Kawlpau in ah ceihtuai ci ni ci le lui in ah a ut ut hi cia kipawl kawikawi ding cih tawh khentat tua tawh i ciah kingah. Tua le hih hun sung tengah bang thu hong piang hiam cih leh i lawmten thu pawlkhat hong kawng hek in ah, ZBC pen kikhen pak nai kei ni cih tawh thu kawng khat hong hek leuleu. A bang hi ding a, hih Khalkha sanggamte a tang a tuan a amau kikhen ding a ut penpen tu-in ah thu kawng hong hek leuleu cin lamdang kisa pat. In tom gen le hang in ah Khalkha a Carson Memorial Hall cih innpi limtakin i vekin pangkhawm in ah i lam khit phitphet mateng kikhen kei ni om ci uh na na hi a tomin mong. Tua le 93 kum April kha Zawng Nah ZBC EC a kici khat om in ah, sorry, 90 le. Tua Zawng Nah EC ah agenda nidang a ka neih ngei lo nih om in, khat pen ZBC pana tua i CCOC sum i cih nautang theih dingin maw, ENM fund i cih pen ZBC ENM director te i letmat thuh bek tawh a kithokhia hi in ah, tua laitak kei kai ve letmat thuh a thokhia theihna kuan a nei mum. Hin gammial sepna ding a kipia i tak ciang gammial sepna ding man pai hen cih tawh limtaka gammial a dingah kiseh in. Tua pen tua Zawng Nah EC pana Doctor Chu Mawi in ah tua kipanin ZBC i sum khempeuh, admin sum hi ta leh, mission sum hi ta leh, CCOC sum hi ta leh, a vekin GS bek i khut tawh kihawmkhia hen ci a suang tuanin, ken hi kei ve aw, i zat ngei hi kei ve. Numei naupang in ah nupi meigong takah nangawn in ah samkhau phel liangah khitui luanga tawngpai a nasep nang ci a a piak palpal uh pen en i zum nasep nading khawng, inn lam nading khawng in ah zat theisak mawk leng Pasian in zong ngawi lo ding hi. A piatel thei le zong khalah ding hi. Cin ken liau. Ka neih vua ko gel zum nasem khawng tuak ka thu tua laitakah i tuak nawn lo kinial ta. Kinial toto, kinial toto, a tawpna tak cianga ken la hi sa mahmah lo kai tak cianga aw ci tuan lo, aman la khiam dek suai lo. Chairman te na, GS pa le ENM director pa ngaihsutna uh hih munah kibang lo vat manin ah bo i lak kul ei cin. Bo la. GS pa hoih saksakin sum khempeuh kizek ta hen a ci bo in zo. Bang hanga tua ci bo in zo hiam cih. EC 50 bang a kiphakna lakah i sanggam Khalkha lamte pen 30 val bang amah hong kah pah. In ei lam pen 20 zong kipha zo tak. Amau i lawmte pen hoih ta le hoih ta kei le a makai khat un a cih aihna kha le vote a pia theite. Tua tak cianga GS pa ci in zo in tua ni tua kha kipan sum kici khempeuh pen GS pa i letmat thu tawh ama hoih saksakna ah ci ni maw, a tomin a theih nop dingin a kizek dinga thu kingat a. A nihna ah, hih i mission fund, E&M fund, CCOC fund i cihte zong ai thei zahzah Khalkha a sangmang phawkna inn lam nadingin zang ni ci hi. Tua zong ken phal lo zel in ah, buai o, inn a ding a tuam in building committee in ah vaihawm ni, fund tuam zon ni, inn kam mial a ding pen kam mial a ding mai in ah paisak ho ni ka cih leh tua zong kha ni vua kimial leuleu in a tawpna vote mah kila in ah na theihsa bang vua mun. Amau lamte in ah mansa ta le mansa ta kei le amau ceihna kha le amau vote piai tak ciangah amau zo en lel. Tua kipan pen i CCOC sumte, kammial sumte pen hoih a sak lo amau inn lamna zang thei hi lel mai. In amau zat lo teng kammial nasepna dingah kizang ci tawh ZBC sum pen sum zatna hi ci bang dana a pai ding bang a pai nawn lo, a zatna ding bang kizang nawn lo. Hih cia kingkuat khina a deihna lamlam a kikhin tak ciangah khasiatna tampi tak ZBC sungah hong om. ZBC sungah hong om in ah, tua hi, ahi hang a pualamte in ah kuaman thei khol lo. In ah ZBC sungah tua bang dana sum le pai pen hoihsakna pek a pawlkhatte in ah hih cia a zat mawk tak ciangah a sungtawng a theisia ci cin le kei pen ko ka lung uh nuam het lo. Min bang hong piang hiam cih leh tu in ah Sia Ci Cin sangkahna thu hong lut tan ci. 94 kum October kha pan a 95 March kha bei dong Sia Ci Cin in ah England gam Birmingham a Sherlock College ah kha guk tentan kah ding khat ngah in ah, tua a pai ding kuan tak ciangah September kha hi, 94 September kha a pai ma deuh a, a zi Sianu Hau Nu tawh amah tawh hong awh in Falam ah ko in ah, meibung cih lingleng in ah ka innkuanpihnu bawl gamsuak lutui a bit tua dawn khawm a, ka li vua ka nupa kop li vua tu in ah Sia Ci Cin hong vaikhak pen, Khual nop aw, i lawmpa in ah sum pen a deih a deih in ama pang i pa sawk in guang in a ci bek hi pek mah keng, a man ne sim ta sim a ci keng a hiang, Pasian a dingah kipia, kammial a dingah kipia cih a banban a deuhdeuh a om pen i lawmpa in a deihdeih in kai mawk ahih tak teh i sum paidan, i ZBC sung thu hoih sa het keng in ah, mai kum tak ciangin kiteel zong hong hun tai tak teh a man kum thum a sep theih lai hang, GS pen a dang khat in len a hoih taka ZBC i lep khat i phuah khat kei a le um mahmah keng. Tua hi tak ciangin ah Khalkhate i laihtak ding ah le ei Tedimte hun ei a te ahih tak ciangin ah ei Tedim lamte khat GS in ding mai leng la, sum le pai dim takin ah a pai nading bang a pai dingin ah makaih le hoih sa ing. Ei Tedim lam sunga ei khangno sungah ka hih tak ciangin ah, kei la khualzin ding ka hih tak ciangin Kawlpi a Pu Sian Za Mung, Reverend Sian Za Mung maw, KDBA a a sem zel, tu laitak Leipi a pastor. Tua ahih kei leh nang no gel a sem thei dingin om hong sa ing in. No gel khat zaw sangsang na na ding mai un. Na ut het kei uh lah, i lel a kei hong vaikhak un, kei ka sangkah kim lai ahi hang, GS kuanglui dinga nong vaikhakna za le bangte ka ngaihsutna hi masa kei in, i ZBC cidam nading le a hoih nading ka ngaihsutna tawh nong vaikhakna uh le hong ciah ding hi, cih hong vaikhak ngelhngelh in. Tua tawh khatvei Muko a MBC meeting pai ka ciah uh cianga, 95 kum January kha hi ta in ah, Mandalay a kitam in tua santakah bang le bang le Tedim i cih pen ei Tedim kampau Zomite a dinga i phualpi ahih mah banga, i inntekpite ahih banga, TBA pana makaipi nih, tua khit takte a mi a suma a thahat penpen ei lamah KVBA Kawlpi kima Tuiphum kipawlna KVBA te, tuate i makaipi nih, Hih teng li le kei ko Mandalay ah khualzinten thei nu cin Luthu Hotel mai-a e yeih mawn a e sai cih khat om ai ve. Ka phi ne a e ci dek in ah tun bel kiphiat khin ta. Tua laitaka a vot dawn kawm in ah nitak a kikum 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 in ah nai 10 hong sa. Ka man nai lo va a sai khak nuam in ah ken ka lawmte zin tunna nan meuh daw ah zui in ah zan 12 dong TBA pan ah a makaipi Reverend Thang Bo Khup tawh, a huh Reverend Zen Thawng tawh, KVBA Kawlpi Kuam Tuiphum kipawlna laka ei lama dingah a lian penpen a makai Reverend Sian Za Mung tawh, a khangno makai uh Zozang pan Sia Lian Khen Pau, tu laitaka ZZSA i secretary pa tawh, hih teng li le kei ko kikum kikum in a tawpna ah Tedimte, Kawlpite le kei kikum a ka thukim uh bang hiam cih leh, i thu hih teng ahih tak ciangin ei lam in ah GS ding ding i cih pen Sia Sian Mung ka dot uh leh aman ut keng, kei BTh bek in ah GS sep to ding ci. Tua leh kei hong ci uh in, kei ut lo, kei admin ut lo lua, kua in hong hehpihna uh, gupkhiatna thu gen ding, crusade bawl ding, tua hi kei ka sapna ka ut. In admin bel kei ut keng e ci pah. Tua hi leh U Ci Cin in hong vaikhakna ah Pu Sian Za Mung le Sia Khual na na dim un la khat zaw sangsang. No gel na ut kei uh leh hong vaikhak un, kei hong ding ning cih tak ciangin ah vaikhak leng hi mawk lo ding maw kua hi kici. Ko nga teng thukim taka Sia Ci Cin England a sangkah pen kal nih khawng in a sap ahi in nei ing in ah, a man nading tua vaikhak ding a khentat ta. A vaikhak ding in ah no Tedimte mah, TBA te mah kilawm pen na uh ciam ci-in Sia Thang Bo Khup a GS pa uh tavuan piang. Tua tawh ko lum. A zing cianga ka lawmte teng pen mawtaw tawh Kawlpi lama ciah ding in, kei pen ZBC a sem lai ka hih tak cianga Zangkong paisuk vanleng tawh Sittwe ah, tua panin ah Paletwa lam kan Paletwa lama zin kawikawi lai ding in, Sia Thang Bo Khup in ah lawm Khual bang le bang le Thawngpu ci sen ko bel ka i mai ngap luat man ua Sia Ci Cin pen Thawngpu ka ci. Thawngpu vaikhak ding pen tua pen ka pau kammal lian uh ka zat kik hi maw. Lawm Thawngpu vaikhak ding pen nang a zin suk ding veve na hih tak teh Zangkong pan nang phone tawh na na hopih mai ve. Kei ka ngaihsut teh tun ciah to lo phamawh um kei kei ve maw ci. Ken zong dawng. Lawm bang le bang le khuanung mah zong bang lo peuh bang piang thei in ah, no a TBA te ngiat mai na vaikhak le cin hoih se ding hi lo ka ci. Ai te ta zong Mandalay pan lah dong lai phone kisep thei lo maw, Zangkong teng pan a gamdang kisep thei lo. Mandalay pan lah kisep thei lo ba, a Kawlpi Tedim la gen na te ken lo ba. A tua bekbek hi ding a kei Zangkong ka paisuk zen sang a kibang veve nang a pai veve ding nang hopih mai aw. Ci le lai kei le le cin ken sa. Ngin kei Zangkong tuak suk ken Zangkong a ci min dai ah Doctor En Lo te inn pan a ken Sia Ci Cin England pa min ama sang ka telephone tawh hopih in ah ka kikupna teng khempeuh gen in, a ciah mi teng gen in ah nong vaikhak mah bangin, U Sian Za Mung la ut lo ba, kei la ut lo ka hih tak teh nang nong ciah mai dia le U Ci Cin ding mai leng ci bel le tua ci zong gen leng. Aw i vaikhak le i kivaikhakna le i ngaihsut hi pen. Pu Mung le nang ut lo na hih tak un ah kong kithawi kei de ci. Amah hong ciah in CY Madep ah hong tung. Hong tun tak ciangah bang ngaihsun ka hi uh hiam cih leh, bang le bang le tun ei Tedim lam teng in ah GS ding ni ci a ngaihsun i hih tak ciangin ah, cin March kha a khuasak ZBC CY Madep ah Zozang ah ZCLS EC meeting om. Tua ZCLS i cih pen ei Tedim kampau Tuiphum teng i lailam kipawlna hi in thusim zong tua laitak a kikup den den uh hi. I lawmte zong a tua ci mah mun. Tua santak a Sia Ci Cin te i mawtaw CZ5 a san kawm in ah tua tawh tai phei in Zozang a EC te kiangah Sia Ci Cin le kei pai in ah a thu teng le ngimna le ngaihsutna teng khempeuh gen, U Ci Cin in gen, ken nong gen. Tua tak ciangah ei lam upa teng sia teng in ah ka lai Sia Khual le Sia Ci Cin hong paina pen bangci ding hi a kua i ci. Huai lai-a matan i ten ding ven ding lah mi nong, ai lo khat in hong thei kha le ut khang in i lungsim matan tek a ciamteh ding ci ni in ah tua hong gen uh thu pen ahi lo mahmah vive hi in. Ei tutung ei hun hi le laitak ciangin ah Sia Ci Cin kuang lui ding cih pen a kitheihpih hi in, dinkhop theih zah in ah dingkhawm ding, pankhop theih zah in pangkhawm ding, Tua khit takte amah hong gen mah bangin ah panmun i ngah het kei a leh lah ZBC a Siangkawp Sang inntuan ding cih zong hoih a sa hi lel ni maw taw, kici in. Hi mah ei, hi mah ei, ci in. Tulaitaka ZBCM a President Sia Hau Pu, i ZCLS a zong President mah sem Sia Hau Pu bang a matan lim uh hi in ah, aman tel pek mai ve. In lai a gelh dingin na ki-awi kei ding hang, i lungsim tek a ciamteh ni in ah, Sia Ci Cin mekuang lui ding i vekin lungkimpih, pan theih banga pangkhawm ding. Tua tak ciangin ah GS i ngah a, ZBC hoih taka i puah theih tuan kei a, hi lah inntuan ding zong a thukim hi lel ni ei kua cih pen Zozang ZCLS EC 1995 March kha a, a kah khempeuh in lungkimna sitset ahi. Tua takte ko zong sun an ne in ah, lungdam ei, tua pha kisa peuhmah ung ei, papite, ute na, ka thugen uh limtakin ah hong ngaihsutsak uh cin ah, lungdam ei, ko na ciah nung ei leh cin, ka motor start in ciah. Tua teng tawh Falam tung in ah, ka zum buah ko zumna sem in tuate a hun ding hi ta. Sia Ci Cin in mekuang lui dingin ah GS ding ding cih pen Dr. Chu Mawi tua laitaka GS pan za in ah, a hiang ka za kik uh teh aman Sia Ci Cin sa lo in a mekuang lui ding pen kei sa hi tua ai le phot in hong. Tua tak ciangah amah kinak thawi lo kei in ah ama me ding pen Rezua ah Zotungte, Zotung Baptist Association a kici a GS pa Reverend Zotung Zo Khaw pen Falam pana hopih in ah, tua hun lai-ah telephone om lo ahi. RT ci ve hangin ah, radio telegraph mung te, Cinan zum pana pau zakzak in ah khat in a man tak ciangah khah in kiho theihna a, yang i pau khempeuh Khamtung kama Cinan khempeuh in a za, tua a kizang lai hi. Tua le Chu Mawi pai in ah Falam a Cinan zum pana Rezua a, a GS pa Zotung Zo Khaw hopih in ah manlang takin ah delegate a tam thei thei hong pai un ci. A GS pa ko tia nei lo thum khawng bek hong pai nung ci. Hi lo, hi lo, hi lo. Tuna Tedim ten ka za hong suan sawm hi. Amau panmun hong tu sawm hi. Manlang takin ah hong kithawi un, a tam thei thei nong pai lo, ko na hi thei lo. Ko sum nei lopi hong tia kicing lopi a ci le nei het lo na le phamawh kei. ZBC i CCOC te tuan nadingah a kilei Nissan khat hong khah ni ngei ci la. Aman a zing tak ciangah tua ZBC a a kilei Nissan CCOC te mawtaw dingah ka lei uh, tua pen ama i me teng a pua dingah Rezua ah paisak. Ina ka CCOC palaite uh pen Falam pana khuasak dong honpi khat a khe uh tawh pai ngelhngelh in a khe bang a siakmit bang hong bawk lungdeng ciazen. In hong hehpih huai peuhmah lamkal bangah a khitui luang kei. Tua pen ka zuau ahi lopna, ka deih ka ahi lopna pen a tua hun laitaka RT ci hangin ah Cinan ah a tawan khan pen Lamzangte Nang Go Lian, Tedim a Sia Thang Go Khup naupa. Hen Tedim pau a nak siam lua ci pak ni mung. Eite ahi tak cianga a Nang Go Lian pen a kianga tu hithiat in a Chu Mawi i pau pen a man ngai hithiat in, U Khual, i lawmten tua bang sawm ei ci hong ko vai pen. Ci ciangin ah i phuah tawm hi lo ka cihna mung. Tua kha. Tua cianga Thantlang lam a man hopih in ah, i tua hun laitak ZBC delegate kah thei ding pen Sia ci a, MC ci se in ah, Minister Council ci in ah, Sia Sayan ah a lut khinsate bek hi ding. Tua khit takte upa hi leh a sumpi le a tuiphum zui a, no Tedimte Tonzangte bangzah bangzah cih pai dingin ah amau kiseh ding cih thu hi. Aman Chu Mawi in ah Thantlang lamte hopih in ah, tutung pen panmun kinak tuk sawm mahmah i tak ciangin ah Lai Siangtho sang kah aih pongpong nak le MC a lut nai lo hang ai thei zahzah pai un hang khang nak. Thantlang panin ah khuai a hong pai un la, ken a sum hong sin ing in ah cin mawtawpi nih hiam khat sawl in ah ama i pangip sung sawl ka. In teng 380,000 khawng bei a cin nei a yang tel lian keng a keng ka nan zah mun. Mawtawpi nih tawh ama me ding delegate kah thei nai lo ding pipi Lai Siangtho sang kah laite le delegate dingah a pai ahi het lo khuai a hon khat a nawn dingah a man mawtawpi khah in ah tua tawh khuasak ka lutpih. Tua khah a nai ngan hi sep dan ci pak ni mung. Tua tak ciang bang sem lai hiam cih leh a min hong gen dah ning in ah Falam Lai Siangtho sanga sangsia sem khat pa sam in ah, Falam a ko in, ko omna ka kongkha pup pan lam thum khawng a kihal ding dattai nuai a khatang a hopih in ah, manlang takin nang khuasak ah va ciah samsam inla, Tedim lamte hoih taka a kikup theih loh nadingun, a kikawm zawh loh nadingun, a zin tunna uh khualu khuataw, nisuah nitum, mun li mun nga na na khen hangin, cih tawh nitak khatang a ka kong mai pua dattai nuai ah kivaihak in, tua siapa ciah vingveng in ah, Tamu a ei lawmte teng pen khuasak a khuakhung penpen a tumsak, Tedim pana TBA, Tedim gam pana teng